Sambah saujuik ka pangulu, sabarek bingka nan piawai, nan racua luruih main daun. Indak basibak jo basisiah, indak bahinggo jo ateh, dari ujuang lapeh ka pangka, dari tapi lalu ka tangah, ka tampek ambo maantakan sambah. Kok indak tarangkek tasunjari, indak tabilang tuah, kadilah sajo pamanuahnyo. Gantang panuah cupak balanjuang, sikatan urang Minangkabau, jo sambah salam dianjuang, ukua jo jangko kok talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang, Mak, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Yo manolah sagalo niniak mamak, alim ulama cadiak pandai, sarato jo bundo kanduang. Ka pai tampek batanyo, kok ka pulang tampek babarito. Alhamdulillah, pado malam nangko acara kito telah samo-samo kito saksikan. Beri tepuk tangan yang meriah. Ya, atas berbahaya ya. Iya, sangat berbahaya. Tangannya di atas kaca. Kita lihat. Tidak terluka ya, Pak, ya? Tidak terluka, iya, Pak, ya? Ini sangat berbahaya. Ya, bagi yang tidak profesional, jangan. Ini dilakukan hanya oleh orang-orang yang profesional. Profesional terbuka, iya, Pak, ya? Itu adalah kaca dari botol tadi. Iya. Digodok, kaca digodok itu. Iya. Pakai tangan tanpa ada pelindung. Tidak ada pelindung. Iya. Berarti tadi juga berdarah ya, Pak, ya? Ya, kalau tidak berdarah pasti berdarah. Iya, luar biasa. Luar biasa. Wah, wah. Tepuk tangannya dong. Tepuk tangannya. Apa lagi nih, Pak? Oh. Oh. Ini pencak silat. Pencak silat nih, pencak silat. Pencak silat dari Sumatera Barat.